Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Кыыс сайын биэриигэ PhD доктора, биолог, Сиэдэрэй Сэмэн кыыһа Александра Попова ыалдьыттыы кэллэ. Здорово, Александра! Здорово, Оленька! Хайа настроение хайдаҕый бүгүн? О, үчүгэй бөҕө буолла дии. Бүгүн биһиэхэ уонна күндү көрөөччүлэргэ эн томат туһунан кэпсии кэллиҥ дии. Оннук. Томаты кыра сааспыттан ыла олуһун хөбүлүүбүн, онтонун араарабын уонна аҕабар көмөлөһөр буоламмын куруут үүннэрэ сылдьар буоллаҕым. Бу аҕаҥ туһунан эттэххэ, Сиэдэрэй Сэмэн диэн Саха сиригэр биллэр селекционер. Кини томатын бары диэн сөбүлээн үүннэрэҕит, билэҕит. Дии? Сиэдэрэй диэн томат өссө били икки саата хайахсыттаччылар Оннук, оннук, аха. Ону биолог быһыытынан кини кандидат биологических наук учуонай, институт биологии өр үлэлээбитэ. Ону сүрүн үөрэтэрэ диэн били биһиги тымныы, ыраах саха сиригэр үүнээлэр хайдах үүнэллэрий, ону үчүгэйдик үүнэллэрин курдук туу гыныахха нааданы ону үөрэтэ сылдьан ол ол иһигэр ол били сиэдэрэй диэн томаты таһа селекциялаан таһаарбыта. Хас сыл кини үлэлээбитий ити томаты таһаарары? Селекция диэн саҥа суорду таһаарыы диэн олоһун уустук, олоһун олоһун өр үлэ. Онон ити биир суорду таһаараары тоҕуһунус сыллардаахтан ыла 2010 уоннаах сылларга дылы селекциялаан, талаан таһаарбыта. Инньэ гынан сүүрбэччэ сыл курдук буолла. Бу билигин олус диэн биллэр Саха сиригэр тамак буолла. Кинини наһаа үчүгэйдик ити туохха хортуоска үүнэр сиригэр ылан олордон кэбиһэллэр. Инньэ гыналлар. Ону анаан ити Саха сиригэр ол итинник боростуойдук, уустуга суох үүнэр үчүгэй амтаннаах, үчүгэй урожайдаах томат наада этэ. Ол иһиттэн ол кини талаан-талаан саамай үчүгэйдэри, саамай күүстээхтэрин, саамай боростуойдук үүнэллэрин ол элбэх-элбэх томаттартан кини ол талан-талан-талан ити суордун таһаарбыта. Уонна дьэ аҕаҕын кытта алтыһан, кинини кытта наар бу кыраһай дьоҥҥун көрөҥҥүн бэйэҥ улаатан баран олох биолог буоллуҥ диэтим. Биир да шансым суох этэ. Атын тоҕо эрэ буоларым диэххэ. Атын өттүгэр бараргар диэ. Оннук курдук. Оттон бэйэм кыра хаспыттан сөбүлүүр этим. Итинник тыынна, тыынар тыыннаах кытары үлэлиир. Оттон дьону көрөн, уонна оттон кырдьык көмөлөһө сылдьаммын аҕам элбэҕи кэпсиир. Ол иһиттэн хайдах эрэ бэйэтэ оннук буолан таҕыста. Наһаа үчүгэй. Уонна дьэ бүгүн күндү көрөөччүлэргэ биһиги бу томаттар, помидордар тустарынан сиһилии билиһиннэриэ диэн Александраны ыҥырдым. Наһаа астынным олох сөбүлэспиккэр, кэлбиккэр улахан махтал. Ыҥырбыккар улахан махтал. Дьэ, Александра, уонна дьэ бүгүн кэпсиэҥ да бу томаттарбыт туох-туох уратылаахтары аан бастаан диэбэт да? Дьэ, аан бастаан томат диэн ыраах ол били Южная Америкаттан кэлбит кэлбит фрукт диэн фрукта диэн аха это помидордарбыт диэн аата фрукта дьиҥинэн вот ону помидор ру аан дойдуга дьон барыта сөбүлүүр просто аан дойдуга почти что барытыгар үүнэр эбит оннооҕор биһиги оҕолору кытары студеннары кытары оскуола оҕолорун кытары биһиги кыра кыратык то кыра исследование научный проект курдук оҥорбуппут онно ол бile опроспутунан томаппыт биһиэнэ төһө ыраах хоту үүнэр эбитий диэн ону билээрибит бile дьон оҕолор дьоннортон опрос ыыппыттара онон биһиги билэрбитинэн томаты олох саамай-саамай хоту сирдэргэ бөһүөлэктэрбитигэр кытары дьоннор хатаан, кыһаллаан, сөбүлээн аҕай үүннэрэллэр эбит. Онон томаппыт буоллаҕына адьас тропическай тропические джунгли иһиттэн кэлэн билигин ону. Хоту Тыйыс тымныыга. Тыйыс тымныыга адьас кытары үүнэр буолбут эбит. Дьэ бу бириэмэҕэ дебат бу апрель ыйга дебат биһи хойутаабатыбыт томат олордорбутун. Вот. Ол эмиэ ол эмиэ интэриэстэрдээх. Ону томат көрүҥэ диэн элбэх. Ону ол били араарбытыгар хас да аны категориялыыбыт. Ону били да, по спелости, спелость диэн аттылар. Ону төһө ситэринэн. Төһө ситэринэн, аха. Поздний спелые диэн бааллар хаамай ол уһуннук бастаан улаатан улаатан өр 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 үүнэн үүнэн биирдэ астаналлар. Бу поздний спелый диэҥҥэ бу улахаттар эҥ хайыылара буолуо да? Вот, аха, саамай сөп. Ону ол били улаатан улаатан бараннар улахан баҕайы үчүгэй астаах булаллар. Вот, онтукайбыт полаана өр үүнэр. Онтукайбыт буллаҕына билигин арыйча уже хойутуу. Хойутаатыбыт дибэт. Бу сердце эҥин диэн билэр суоркут. Онно хойутаатыбыт диэт Александра. Чону билигин биһиги средний спелый уонна ранний спелый диэннэри. Вот, аны средний спелый диэннэр бааллар уонна ранний спелыйдар диэн бааллар. Чэ, средний спелый хин хапсыахха хин буолуо. Эмиэ өр оҕус улааталлар, кууһа наһаа улахан оһуох буолааччыта оһуох. Астара эмиэ ортоку оҕус буолаллар, чэ, Канан баран салатные диэн олор бааллар. Салааппытыгар помидорданабыт. Это бу биһиэхэ биллэр москвич иҥин буолуо диэбэт. Вот, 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 вот. Ага, москвич, грибовскай, онно оннук оннук курдуктар. Сибирь, сибирский скороспелый иһин диэн баар. Белый налив диэн баар эбит. Вот, ага, вот, вот, вот. Ага, бу манныктар. Салатка тапсар үчүгэй вот помидордар среднеспелыйдар диэн буолар. Аха. Ону били били таһа арыычча чараас соҕус буолар, наһаа иһэ буллаана уулаах иһин диэххэ сөп. Салаакка хаама үчүгэй. Вот. Оннуктарга иһин хапсыахха иһин, канан баран арыычча эрдэ эмиэ олордуохха өбөтө. Билигин олордорго хаама үчүгэйдэр ранний спелайдар уонна ультраскороспелый диэн баар буолбуттар. Өссө диэ, эрэ көрүөххэ эрэ миэхэ оннук баар этэ. Бу аҕыйаҕы остуолбар уурдум. Ол эрээри манна маҕаһыыммытыгар тобус толору томат сиэмэтэ бөҕөтө баар. Бу бар гибрид ультраранний детерминантный. Вот, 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 вот. Ага. Это холобур сүүрбэһис үйэ бүтүүтүн хаҕана оччолорго хаамай түргэнник үүнэр, хаамай түргэнник астанар диэннэр олору ранний спелый диэн ааттыыр этилэр. Онтон били селекция тохтообот. Үлэ бөҕөтө барар турар. Онно кытары өссө эрдэ астанар томаттар баар буолбуттарын кэннэ ону аан бастаан дьоннор ото ультраскороспелый диир буолбуттара ону билигин оннук диэн хураллар. Оннук этэҕин дии. Өссө билигин кыһын даҕаны томаты дьиэҕэ олордуохха хэппатта били урожай на подоконнике иҥин диэбиттэр. Вот, вот, кытары оннук. Ити барыта томаттары аан дойдуга дьон бөҕө сөбүлүүр. Киһи барыта сөбүлүүр, ол иһиттэн элбэх киһи селекциялыыр, бэйэлэрэ селекциялыы хатыыллар. Билигин томат көрүҥэ буолан элбэх. Дьара эн бэйэҥ төһө помидору олортуҥ? Хас сорт? Биһи кэлин дьылларга биир эрэ суорду олордобут. Аха, онтукайбыт ити сиэдэрэй диэн. Аха, сиэдэрэй диэн сорт, ону ити атын томаттары кытары куспат гына, онон итинниги олордубут. Аны Оттон мин бу манна ыалдьыттар кэлээччилэр дии кыргыттар олох биир уонча, түөрт уонча томат олордоллор эбит дии араас көрүҥнэри. Оннук, оннук. Олуһун үөрэбин оннугу истэммин. Биһиэхэ дьоннор биһи саха саха дьоммут олуһун сэргээн, олуһун интириэһиргээн, саҥаны саҥаны отой үчүгэйдик үөрэтэбит, отой арааһынай группаларга баарбын ээ, ону ааҕабын, ону хаһаайкалар просто хаартыскалары ыыталлар. Аха, үчүгэй баайты күннэрбит буолаллар. Ас бөҕө, көрүҥ бөҕө. Уонна амтанынан эмиэ уларыйаллар, дибат помидордар наһаа үчүгэй. Оо, оннук, аха. Ону амтанынан селекциялыырга эмиэ туспа Үлэ барар. Хайысха. Сөп. Дии. Вот. Уонна өссө били үчүгэй баайдык урут миэхэ эппитиҥ дии, Хаха сиригэр бу манна районированнай помидордар иҥин диэн бааллар дии. Ол туһунан өссө кэпсиэҥ дуо? Вот. Биһиэхэ буллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка сортоиспытательнай станция үлэлиир. Ол онно уруу туруккаттан арааһынай суорталары помидор буоллун, оҕурсуу буоллун, хаппыыста буоллун, моркуоп буоллун, тугу барытын чинчийэн, үөрэтэн, олордон кэлэн ону барытын үөрэтэллэр. Вот. Ону кинилэр үөрэтэн, хас да сылы быһа үүннэрэн, били промердарын иһин барытын ото урожайность сигин диэн ону били вегетация диэни барытын научнай аха научнай өттүттэн көрөллөр. Онтон ол показателларынан кинилэр ол ханнык эрэ суордары рекомендациялыыллар. Хаха сиригэр манна үчүгэйдик, хойуутук, өлгөмнүк үүнэр бу Бу маннык суоттар холбу диэн диэн этэллэр. Ону били сылтан сыл саҥа суоттар көстөн иһэллэр, элбэхтэр. Ону кинилэргэ ол били саҥаттан саҥа суорта кэлэн иһэллэр. Ону ол били стандартный урукку холобур бу москвич иин суорду кытары бииргэ тэҥҥэ үүннэрэн үөрэтэллэр эбит. Холобур, москвич урут уруккаттан биһиэхэ үчүгэйдик үүнэр. Саха эригэр Саха эригэр. Бу манна диэн элбэх киһи билэр ону. Аха, хайдах үүнэрэ биллэр. Москвич ыйыталлар. Вот, аха, оннооҕор ордук эбит дуу, оннооҕор атын эбит дуу диэн ол оннугу тэҥнээн көрөллөр буолла. Ону хылаайы оннук үлэ барар. Оттон үллэстиэҥ да бу помидортан москвич районированный да өссө ханнык диэтиҥ? Москвич диэн баар, онтон Грибовскай диэн баар. Аха, онтон бэрэ. Оо, киссибэт этэ. Аха, түт-түт бар этэ. Сибирский, Сибирский скороспелый. Аха, оҕурсуулартан буллаҕына, ой. Стелла эҥин диэн. Оо, Стелла буолбатах этэ. Ол эрэ Стелланы наһаа диэн сөбүлээн ылабын. Билигин арыычча долгуйаммын умнан кэбистим. Кынан баран, били туохха хата интервьюларга иҥин эбэтэр ол били хаһыаттарга иҥин таһаарааччылар. Онтон ол били рекомендацияларга ону хаамай кэнникитин көрдөххүтүн хаамай үчүгэй ол онно баар буолла. Махтал дии. Ону бүгүн Александра биһиги көрөөччүлэрбитигэр томат сиэмэтин хайдах бу олордууга бэлэмниирин көрдөрүөҕэ уонна олордон кэбиһиэхпит. Аха. Ханнык томаты олордуохпутун баарабыт? Оттон бу москвич да буоллун. Москвич, аха. Холобур, киһи барыта сөбүлүүр, сэргиир, чэ, бу ранний спелайдарга киирсэр. Ону эмиэ бile салат салатка игин барар. Ону ортоку хоос аһаҕас грунҥа үүнү теплицаҕа буолбакка. Открытый грунт. Ага, открытый грунт. Так, ону буллаҕына биһиги бу маннык арыйабыт. Бастаан. Бу манна пачкатыгар граммовка. Граммовка. Ага, 0,1 грамм диэннээх. 0,1 диэн диэннээх. Так, Ага. Обычно бу партнер иҥин сиэмэлэригэр 5 сукан угаллара. Ага. Ага, билигин алахпа сиэмэлэргэн бу поиск киэнэ чэпчэки хыаната. Уонна тын элбэх буолар. Элбэх оҕус буолар. Аха, бу маннык иһиккэ бастаан уурабыт уонна тас тас дьүһүнүн көрөбүт бастаан. Бу маннык сиэмэлэр томат сиэмэтэ диэн кыра оҕус буолар. Ол иһиттэн киһи тарбаҕар оччо киһи тарбаҕынан үлэлиири наһаа удобнай оһох буолааччы. Онон бу маннык уһун шпажка, аха, боростуой маннык шпажка Ити хаһаайыстыбаннай маҕаһыыннарга ыҥырыланааччы, ону үлэлииргэ холбуур миэхэ олоҕум чэпчэки үчүгэй буолааччы. Ону мас игин буола ымнаҕас, инньэ гынан сиэмэни игин аччаппат буолар, онон олоһун үчүгэй. Ону бу маннык бастаан көрөбүт, төһө сиэмэ тас көрүҥүн, аһаа төһө сиэмэ баарын, ону төһө төһө үчүгэй сиэмэ сиэмэлэрдээҕин, маннык ортоку оһоҕос Размердара иһин тэҥ соҕус буолуохтаах, ортоку оһоҕос олуһун кып-кыра эбэтэр олуһун улахан хуох буолуохтаах. Ону ол били сиэмэ качествотын көрөбүт. Вот. Примерно, примерно бу маннык курдук. Бары олох билигин сиэмэлэрбитин биолог хараҕынан көрүөхпүт дии Онно тарелкаҕа ууран бараммыт дьэ үөрэтэбит. Ханныга улахана, кырата, оччото уһуоҕун да. Вот, Дьэ уонна хайдах талабытый? Ону дьэ көрдөхпүтүнэ маннык куһаҕан оччо сиэмэ оччо уһуох курдук, арай бу икки холобур арычча кыра оҕустар да иһин иһин хапсаллар наһаа улахан уратыта уһуохтар. Адьаммыт сиэмэлэр игин хуохтар, бары бары маннык үчүгэй чөкө адьамматахтар. Онон үчүгэй качестволаах сиэмэ диэн диэнтон хэрэйэбит. Пока что хэрэйэр буллахпыт диэн. Ону буллаҕына томат диэн томат сиэмэтэ диэн олоҕун наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэргин холобур былырыыҥҥы иллэрээ сыллааҕы игин сиэмэлэрэ схожесть диэни үүнэллэрин сүтэрбэттэр. Срок годности оччоҕуна Уһун соҕус. Аха. Оннооҕор 30 сыл сыппыт сиэмэлэр хорохторо хорохторо барыта буолбатах буллаа дии кыран бары хорохторо үүнэн тахсааччылар. Мээнэ мээнэ маннык хоско ыппыт сиэмэлэр. Ат үчүгэйин 30 сыллаах ийэбитин арай булан ылыахпыт ийэбитигэр дүөбээбитигэр уонна дьэрэ олордуохха Олордон көрүөххэ диэн аха. Кынан баран, конечно, били качествота хоччото суох буолар. Тоҕо диэтэххинэ, аны сила роста диэн баар, энергия прорастания диэн. Ити аата семечкабыт буоллаҕына, эмиэ иһин биир эмбрион буоллаа дии, үүнээйи эмбриона. Инньэ гынан, ол били астаах иһигэр бэйэтэ туспа энергиялаах. Онон аан бастаан үчүгэй баҕайы сиэмэлэр, үчүгэй баҕайытык били ийэтигэр үүммүттэр, күүстээх иһин буолаллар. Онно бары эмиэ биир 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 сомоҕо биир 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 курдук үүнэллэр, үүнээччилэр тэҥҥэ аха түргэнник. Арай өр хыппыт томаттар били истэригэр астарын уже арыччы бүтэрэ хоҕус, энергиялара бүтэр хоҕус, онньа гынан били өр хоҕус.